Devo metermi a mio agio. Un attimo, solo un attimo, solo un attimo. E sarò tuo. Sì, caro, vai a prepararti. Io torno subito. Dio, che rabbia, le mani. Che altro sconto soto el letin, in mutande. La capo infermiera col dotore de stansa. L'infermiera xe anca deso. Robe da mati qua. Elia, xe mejo che te taiemo a corda. Sì, sì, te fa rispetar sta gente chi. Ma sito gnanca mata? Eccomi, amore! Sono pronto! Arrivo! Via, via, taiemo. Mazzami! Che diga su, gnanca un poco de privacy! No, no, andate via! Dottore, ma che gera un toco de tanto che no podevo! Andate via! Eccolo, eccolo! Bagatello! Via! Dai! Via! Un po' di privacy, neanche a pagarla a peso d'oro! Dottore! Questa volta è lei! Voglio farle una sorpresa con i fiocchi! Entri, cara! Il suo dottore l'aspetta! Dottore, che asa de svergognà! Pronto, altro che! Scusate, è un nuovo tipo di cura. Sì, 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 un nuovo tipo di cura e si basa sul concetto di trauma. Sì, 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 vado a portarvi i vestiti. Sapete, il dottore sta sperimentando dei nuovi farmaci, ma non preoccupatevi.